Achoi chiklo niphai 22 arni Somila Ronghangpi aphan kerosene dung pen apran karmut pen ajok nelitum ta ning duk chopeklanglo. Nelitum Chinthong Havar Amei anatthu pen lapen ke nelitum Klimchari Asong pen setame labangso ahok akangsai longle pulo tangte nelitum setame chesong ponbomji lapen ke labangso aputhak nelitum ahok akangsai longle pulo tangte ning ingsamse pusi sorkar aphan ta nelitum pachinilo. Lasi nelitum kachiningri abang ke Karbi Anglong Autonomous Council atum setame ahokpet school kemesen keme-et alanglitum ka-ora ponji lapen ke state government atum aphan setame nelitum dak Chinthong lapen Amri ahavar langdam-etlo pulote school kememe pen bang ahem kachobidun pen abatai batai aphong aphong nelitum aphan lason osomar aphan panahok pilo. Lasi nanglitum sorkar aphan ta kachiningri kangtung abang ke LP school pen danglok ME school lapen ke high school lapen ke son thakthak high secondary school an setame nanglitum ahokpet pen nanglitum kelang kachari ponji aphansi nelitum ahin pen chiningrilo lapen ke labangso a-osopi aphan ka-oinai pen kapathilot, kerosene kedung pen kapathilot, lake nelitum ning dukpik lapen ke chiru meme nelitum, lasi labangso ajaimek nelitum dengponlo lapen sorkar aphan ansose nanglitum ahokpet akangsai dengpon nangji pusi nelitum chiningri padikhringlo.